Aprangsi kadokavi la nili video kelangwer Karbi Defense Officer YouTube channel ahin pen kadokavi apanta kardom lapente jehin pini nili labangso a video long than pachini ponji nangli tuma paneson birta keme mate birta me parpik labangke lapuhin lo non ke bangji la Oktober achiklo along mate Oktober achiklo angbong pen la SSC GD mate la BSF CRPF SSB CISF Assam Rifle lahai hui along total 40,000 plus vacancy paklang ponji labangso aputhak sinili nangli tum aphan than pachini ponji labangso video long tangte nangli tum la SSC website along le damra nangli tum la recruitment calendar check dam lo purtangte hala dak sitami nangli tum thek longji la pente nili la labangso a video long sitami nangli tum aphan ang ton pen than pachini ponji kosonsi la non Oktober along vacancy ke paklang ji along kache palong dun logjima labangso aputhak sinili nangli tum aphan than pachini ponpo tangte la SSC GD kupilo pulotangte ajahaga tuma bangke kachini ne detta do helang mine lalo nili nang thanik po SSC GD la bangke la combine exam kibi tumlo la soang bong pensela BSF along ko ana vacancy doma CRPF along ko ana vacancy doma la pente Assam Rifle along ko ana vacancy doma lahai hui a department along vacancy pangrumpen e long adim combine exam bipo la soang bong pensi nangli ko na marksi kachi palong dun ma la pen tenangli la post reference ku PPC ki pima la so ang bong pensi nangli pan hala final merit list along abangke nangli pan la amen paklang ponikpo tangte don marli atum video pangching chia prang nili nangli tum pan chuning rilo nangli tum jong sila nili video long aki milang pulotangte la nili channel long subscribe dam igvek tha la pente nangli tum la defense related videos kelang long verji aphan mate nili sitami kivan thek verji aphan nangli tum la nangli jirpi atum aphan Facebook la pente WhatsApp along sitami share dam igvek tha tangte don marle tum la video bangle pangcheng ponthulo na SCGD along matela BSF CRPF Assam Rifle lahai hui along nangli jongsi apply dunji mate interview pidunji jog dunji protangte kichengsi labangke arta la pente nangli education lalo minimum education abangke nangli 10 pass dovek nangji nangli konwa ke charli labangke meparpi alam lo sita nangli la minimum abangke 10 pass dovek nangji la pente arta bang sitami male female candidate abang ta same lo minimum nangli 18 years dovek nangji 18 to 23 years la song pong pen la elitum ST candidate tuma phana bangke 5 years relaxation do pulotangte elitum 18 to 28 years la song pong pen nangli interview pidun long no mate job dun long lo mate la recruitment really long dun long lo tangte documents ku pipilo ke nangji lalo documents ke nangji ke cheng silo nangli la education certificate mate la metric pass certificate marksheet admit card la pente nangli la caste certificate abang ke central caste si ke nangji la pente nangli la domicile quality PRC certificate la sonni peneson donang po la pente nangli la birth certificate la pente la nangli pan card aadhar card la pente nangli long jongsi NCC certificate do pulotangte mipar pigalam lo nangli chipon ignon NCC certificate ta nangli extra marks sitame long ponpo la pente la ilitum ST candidate atuma phana bangke relaxation do la sinangli jongse nangli la height along chest along masap so kom chet nangmi thanga phan kachi chini do pulotangte nangli la relaxation certificate chipon ignon nangli phan hala dak relaxation sitame long dun ikpo tangte don marle tumla selection process koson lo la selection process apu thakle langdam thuna selection process labangke kechengsi nangli la notification paklang edlo protangte nangli la online apply dun nangpo la pendet lo protangte nangli phan la written exam matela computer exam aphan nanghangpo la so apilo protangte nangli la physical event aphan matela physical test aphan nanghangpo la daga bangke nangli height chest running la hai hui
la suspended apilote nangli la medical examination mate la documents verification dopo la pente last abang ke nangli la final merit list paklang ponpo tangte la written exam mate la computer exam long kupi pi a subject pensi question ke wangji labang so puthak che thandam lo nang ke chengsi labang ke general intelligence mate general knowledge labang so subject pensi tami question bang po la pente general mathematics lapente reasoning lapente hindi english lason ni pen esona bangke compulsory lo esona bang chongwai nang po lahai huya subject pen bang sila written exam along bangke question pa bang pon po tutel son plia subject duji la son plia subject ang bong pen tutel 160 marks dopo lapente 80 question dopo la so ang bong pen sinang li kona marks si kachi palong dun unma la so teng pen sinang li pan hala final merit list along bangke amen paklang ponpo angte la ilitum PET mate PST la bangso aputhak le ilitum chethandam lo nang PST labangke physical standard test pulo lapente PET abangke physical efficiency test pulo PST along abangke height lapente chest labangsi nanglang po height along abangke minimum male candidate atum abangke 170 cm dovek nangji lapente female candidate atum abangke 157 cm dovek nangji lapente north eastern candidate matela ilitum ST candidate atum aphana bangke 157 cm male candidate atum do nangji lapente female candidate atum bangke 147 cm dovek nangji lapente chest labangke only for male candidate minimum 80 cm dovek nangji lapente kipangkang penabang ke 5 cm dothuvek nangji lapente la elitum north east candidate matela ST candidate atuma phana bangke minimum 77 cm dovek nang lapente 5 plus kipangkang penabangke dovek nangji lapente la elitum PET aputhak le chethandam thulo nang PET labangke running lo ladaga bangke la mer candidate tuma bangke 5 km running duji 24 minute angbong pen patang unang po jongsi nang lila 5 km running along 24 minute pen jongsi patang un idet prutang ke nang lia bangke la running along bangke disqualify lo mate fair idet po lapente la running along 24 minute angbong patang lo tenang li qualify lo ladaga bangke ajara marks ta avelo just qualify nang po lapente la female candidate atuma bangke 1.6 km running dopo laso ang bong pen 8 minute 30 second ang bong pen patang unang po jongsi nang lila 1.6 km running 8 minute 30 second ang bong pen jongsi patang un I pulutang tenang li disqualify lo mate fair iget po running along abangke lapente nang lila 1.6 km running along abangke ajad marks ta velo just qualify nang po lapente next abangke medical examination lapente documents verification medical examination along abangke nangli methang jongjung pen ke charli nangji ka practice nangji abangke ajata ve haladagla examination center along doctor arideng sidolo nangli phan nang pa pass ji nang pa fair ji pusitame haladak doctor ke nangji ateng jongsi nangli phan nang long lo pulutang te nangli la medical along abangke fit lo lapente documents verification documents copy PC ke nangji ba nili vila video ke cheng hotsitame nangli tuma phan than pachini ponlo lapente documents do ana a documents long sitame halanang metric along matela 10 pass a documents long ateng pensi do an documents sitame la address putame nang lila father mother name la pente nang limit hangamen la hai hui sitame spelling abangke la 10 pass a hot documents ateng pensi same nang po nang li spelling chok chedet pelutang te nang li phan hala dak la documents verification along abangke nang li phan nang short plot po mate nang lila fair igdet po lapente last abangke final merit list nang lila written exam along ko ansi kachi palong dun ma lapente nang lila running along ta pass at lo medicare along ta pass at lo protang te hala nang computer exam along ko na marks si kachi palong dun ma la so ting pensi nang li phan la final merit list along abangke amen paklang pon pong tangte don marli atum nili video ke cheng hot sitame nang li tuma phan than pachini lo la
non ke wang ji Oktober achi close labang so a vacancy abang ke paklang pon pot tuter 40,000 plus vacancy doji tangte laso vacancy along nang li jongsi chipalong dun ji polo tangte nang li non pen la written exam apan ke charli pasig nang po nang li charli pame nang po bor I pame nang po nang li la Flipkart along Amazon along mesen a books chenam non la pente YouTube along sitame mesen a videos long ponji lahai hoi nang li charli pame nang po lalu polo tangte nang li written exam along abang jongsi nang li 160 marks angbong pen jongsi nang li 90 plus marks cepalong deplo polo tangte nang li la selection abang ke long dun vek po tangte don marle tum labang so video along penili nang li tum apan angton than pachini pon pamelo nang li tum charli pameno la written exam apan athemala SSC GD along abang ke la written exam hinlo main lo ladak hinlo marks ki doji ason ka prek even along abang ke ajara marks ta avelo la written exam long abang sinang li pinang ana marks cepalong dun nang po tangte don marle tum dome thakme kado kawe karbiang longarat doana phanta kardom lapente kado kawe phanta jai hind